Gadang o chini Tripura o school o borok tabuk je tong tongo nok huk kwrwi. Bongni bagwi je chwng mansak jora-twi borokno tabuk kisa yaphari kwlangnai. Hwnkhe obo wngkha chini kukui bwsarokni bagwi ekta kisu chamung da borok ajiwi rwi mano, oboni bagwi se chwng kwlango. Hwnkhe takhuk song bukhuk song tei bisi kok saliya, chwngbo je mantwi khe kwlango. Hwnkhe norokbo jotono jono kisa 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 khai phano rwphaibai khe wngwi chanai, joto 600 takano kwlang manjago chwngbo. Hwnkhe do yachak di do. Okay. Hwnkhe obo wngkha chini tini TMB News and Entertainment Channel ni bwkhaktwi kisasa borokno yapharmung. Hwnkhe norok jotono no hambai, chwngbai kok samani bagwi, tai norokno je mansak jora-twi o je nuknairok to norok je mansak jora-twi phaibai hwnwi, rwphaibai hwnwi, hwnkhe kha khaio rwino tongna, hwnkhe obo swkno wngsitung, jotono kaham kwrwngmani wngthung. Je o je sat jona langma ari langkha, ha kuwagwi phobjagwi, borokni bagwi hai phaidi jotono RIP sat bar swileno. RIP, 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 RIP. Rest in peace. Watwi bo sek sek chwng tabuk thang tongo, je nukhungni borokrok ek logeno sat jona langma ari langmani sal kisa swkang watwi wamani bagwi Tripura hasteo yang Santir Bazar amchaio chwng tini phai sokpaijak TMB News and Entertainment Channel. Rangchakni takhuksong bukhuksong norok chayawi naitongdi tinini yapharmung je jagao thangwi a thwimungrok langma arimarok chwng tabuk tisanani thang tongo, norok chayawi naitongdi. Naidi, bongni a kamio thangmani lama bo ekdom no hamya wng tongkha. Watwi mol tabuk watwi wamani jora, Birchandra Mono amchai Santri Bazar sub division no chwng tini o watwi sek sek no bongni a kamio thangwi tongo. Norok chayawi naitongdi TMB News and Entertainment Channel. Hwnkhe norok tabuk nugwi tongo kheto o mai gwnang hai phano a watwi waphuru je ha kochogwi phaimani hachingsarok jotono o kheto o kuplung wngjak. Norok nugwi tongo, o kheto o bubtwi kahai obostha eba condition. Obo wngkha a je nok baiwi, nok dera baiwi, ha kuwak baiwi je nogo je tongrwk baimani tukra mukra, tin rok, akorok kath rok obo. Takhuk bukhuk song nahadi. Obono wngkha a kami, obono wngkhana a thai, o thaiono aswk 60 jona borok rokni, Tiprasa rokni langma ari langmani thai. Bwswk khairok maisa kaisa oborok nahadi doga rok, nokni kath rok, pala rok, obo jotono o jaga tabuk rungjak. Borok tabuk phano nok rok tangwi maya kho. Government ni bwkhaktwi je mantwi khai chule chubakha, hai phano dorjar bai ha wakhagwi je level khai rwnani a kok tabuk phano khaijaya kho, borokni koktwi sanani thangkha hwnkhe. Hwnkhe a nok kaitham abo bobo bobo wngkha dara oro. Boro, boro, boro? Oro kaisa, oro, mane obo ekui line khai tongmani ta na? Ekui line khai. Hwnkhe o bo khai o je tabuk. Bo khe aro o ani bairokni babani. Bongni nok. Obo khe ulo da kuwak na khe aphuru no kuwak bai kha? Bo, omo, ani swkang o bo kuwai ha o bo. Siya? Aiphuto ani gam. Erpore bongni kuwai bai thangkha, bo thang school o ang tong ha iro. Halai Ang tongmani khetre tei halai, pore ni pore halai ani bo, o bo bai phaikha. Hwnkhe nini baimani, nini baimani khe bo tarik kwlaikha? Ani baimani le 20 tarik on. 20 tarik wngsinai na? Acha. O jaga chwng abo je nuhmani abo simlang da? Simlang. O, oro norok simlang khaikha? Oh. Hwnkhe obo wngkha a patimung thai, orono wngkha ari langkha. Total khorok bwswkni jan se ari kha hinwi sakhamu? Sat jona. Sat jona. O thaiono takhuksong bukhuksong naidi, borok ba tamo jani sanwi tubukha. O thaiono o sat jona borok rokni, Tiprasa rokni langma ari langkha. Hwnkhe bo ha kuwagwi abo wngna kwlaikha. Abono na? Hwnkhe abono o je chwng nuhurwi tongmani abono wngkha ha kuwakmani. Hwnkhe o ha kuwagwino oro phaiwi obotwi dosa nangnani wngkha. Hwnkhe norok nukkhuna o jagao aro je thwinai abo jotoni da jaga simlang aro o je simlang nuhurmani abo jotono ah jaga je thwinai sat jonani no na. Hwnkhe obo wngkha nokni bagwi yapharmung rangchakni takhuksong bukhuksong haino hai ma sao norok, obono naimani yagulo RIP swinani ta pokdi, sat bar RIP khoroksa khoroksano sat bar RIP swlainani bagwi koinai, tamoni hwnmale borokni phola jesa jaga phano tongthung, borok santi khe tongnani wngthung, hwnkhe rest in peace. RIP ni meaning wngkha rest in peace. Obo wngkha tinini special report norokni bagwi TMB News and Entertainment Channel ni Luajima bai. O ha kuwaknai dino ha jure jure watwi bo phaio. Erpore horni 11:30 bajeha mobile naiba. Lai ani chukhi doro mum koha tongo, mum bo thwi tha. Lai mum bajoknai hinwi gas lai naimani. O somoyo no ha kuwai phaiwi chwng aro maha disa manliya. Waisa ek loge tinta nok, protekta nok doro char jona khlai tongo. O prothom nokni char jona chwng bachikha, o hawi sui tilangwi, aro duita nokni, maskhani nokni ha dui jona thwikha, lai o last ni nokni ha char jona thwikha, tin jona thwikha. Char jona thwino. Ek loge no koita nok tongmani? Tinta nok. Tinta nok. Tinta nok. Tinta nokni bising koita nokni thwikha? Duita nokni. Duita nokni thwikha. O bokbo ani nogo phai tong phaimani ani kotoi rok kainwi. E bokbo ani nok gha manai oro thua. Halai oro thumani se bok ani nogo ha sinjai bokbo thwi tha. Halai si nok khongsa doro ha panch jona. Halai o aro nok khongsa doro ha dui jona. Sat jona total. Total sat jona. Sat jon. Hwnkhe borokno koi din ni pore uthokjak kha? He horni to aro phari diya, watwi bo jure jure phaiya, thwi to paila ha, ha tola kalai thangkha, nok sinjak khawi. Bono aro kono tisa mandiya, andar rongwi, tarpore kaisa sudu khurui tisa maha. Erpore aro rok to thwi thang paikha. Hai pore halai, pore din halai chini je parani borok rok akorok phaiwi, o hano khwiwi nai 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 naiwi maksa maksa khlai rutugwi tisa. Maha khub kosto ha sangrwi karini, sarini 3ta baje ha bono manba. Bono doi mandiya. Borokno bahai bahai khe kasto khaijak kha? Bokno sirini tisai kwrha jaga tonha, kwrha jaga tonwi joto naikhagwi lakhagwi kwrha tonha halai tarpore thana doro saha phone khlaiwi parani borok rok. Hai thana phaiha, thana phai, thana inquiry khlaiha, erpore doctor phaiha, erpore doctor phaimani pore halai bokto rasta to kwrwi, bokto postmortem khlaina jak, chwng to eto borokno balai tini sombhob ja. Halai otoi karonai bok postmortem khlai de, oha tongsi to nongni je kosto, oha tongsi to isei chwng o khlai raha nongno, hinwi. Oha nok bono talai soi pha paimano, jepha khlai mano, nongni bai chwng bono joto chinta khlainai hinwi sai khilin tha. Erpore tabuk wngkha chwng school o tongo. School o tongmani khetre tei o school ni je department ni borok rok chwngno ironi thanjakni muchungo. Hai chini to hapung bo kwrwiya, hathai bo kwrwiya, tongthai bo nok kwrwiya. Chwng tak buro thangwi tongwi thai. Lai chwng hwnha o hathai no chwngno kwsa khagwi soman khlai rwdi, oro pha chwng nok tangnai. Halai chwngno rang bo nokni rang 50,000 khlai dai rwkha. Halai bo hwnba nokno lai nokni rang dai rwkha, nok bebosta khlai di kisu hwnwi. Halai chwng ba chwng tama khlai khlai thai, chwng lai ta osusto. Erpore Rang dai rwi tama khlai sini tangthaise jaga kwrwi nok, tangthaise jaga kwrwi. Halai chwng bono jodi khai rw halai, halai chwng motamuti bebosta khlai tang mano. O bini bagwi. Halai chwng sa chwngno jekono mohotte bono o hathaino khaui soman khlai phano rwni ongthok hinwi sa. Thwinaini nukhungni borokno bwswk khe rwkha? Thwinaini borokni nukhungno prothom bar khlaha 10,000 taka khlai SDM ni, erpore ta account ro load khlai rwha, bo kainwini rwha 3.5 lakh, halai ano rwha, ano rwkha 5 lakh. Halai. Hingke tabuk je norok o jaga je, tabuk je norok o jaga chaui nungwi tongmani, abo khe government ni khoros bai da, nokni nijeni khoros bai da? Obolai tabuk takswk jora twi borok rok je chubai rwphaimani chwngno, mairong, dal, thok, moso, som, piyaj, rosun ja rwphaimani. O bwtwrwng bo chai tongo. Halai ponchayat torof theke bo chwngno raha kisu. Halai bokbo rwphaimani bwtwrok bai ako bai total khlaiwi milai chwng bono chajai tongo takswk jora twi. Nini sinimung kisa? Ani sinimung, ani bumung Charan Kumar Tripura, Gaddang Osini Parani. Takhuk song bukhuk song, tai tamo sanai, je jaga thango, arono belai kheno jwngjal bai kuplung Tiprasarokni. O koknono bari bari sanani kwlai tongsio Tiprasarokni jwngjalni koktwmarokno. Takhuk song bukhuk song, chwng tini phai sokpaijak, o jagani bumung tamo? Osini Tripura Para. Hwnkhe obo to, obo post office khe tamo sai de ma? Kanchannagar. Kanchannagar. Hwnkhe obo district hwnkhe? District ba South Tripura wngnai. South kwlai kha na? Hwnkhe chwng obo bo school kwlai kha? Osini Tripura ni Para school. Acha. Okay, hwnkhe chwng je phailaikha, langma kolokma koloksa gurilaiwi chwng Birchandra ni simi biyang biyang twi pakugwi phailaikha. Chwng Birchandra simi phaiwi Santi Bazar. Santi Bazar ni phaiwi to Kanchannagar lama. Kanchannagar lama phaikha hwnkhe tabuk Osini Para road o jaga no. O jaga no ta na? Acha. Hwnkhe takhuk bo wngkha Omol Kanti Tripura, TMB News and Entertainment Channel ni joto yakni coverage tabuk so jora je khai tongmani bo chubanai belai kheno kha kaham, bini chaitokma baino chwng Bahon Jamatia je yakung kwrwi bo bai malainani tei bono je chwng mantwi khaiwi chubachu nani kaisa sujuk wngkha takhuk song bukhuk song. Obo twi kheno chwng tong tonglaijao jotoni bagwi kaham uansugwi kaham suriwi. Rangchakni takhuk song bukhuk song. Oro wngkha tabuk je thangnai watwini molo je nok huk baijak kha, bwsa bwtwi thwijak kha, ma pha kwma kha, bebak jwngjal bai kupulung a bororok je jagao tong tongo tabuk, soronarthi wngwi, borok tabuk kaisa school nogo norok khna khna a school ni bumung tamo. Haikhe takhuk song bukhuk song o school wngkha phaidi chwng obotwi khe nai naikhe hwnkhe obo ahai khe gurijak. Ahai khaiwi chwng tabuk borok bai kisa kok salainani chaitoknai, salaiwi borok tabuk bumtwi bumtwi jwngjalo kwlaijak, chwng aborokno kisa borokni khuktwi khwnalainai. Borok wngkha o jaga je tabuk tongmani total o jagao o school o nok kwrwi huk kwrwi wngwi tong tonglaimani borok bwswk jwngjalo kwlaijak, chwng abono twi silainai takhuk song bukhuk song. Phaidi chwng borokno bwswk jora twi chubai manlaino. Obono bo chwng uansuk laiano. Chwng tabuk khoroksa khoroksa khai borokni sinimungrokno hannai. Agio bwswk tongmani, tabuk bwswk jora tong tong, chwng abono bo silaiano. Hwnkhe borok o jaga tong tongna thangthani o borokni tabuk je ongoing problem tamo tamo wngwi tong, phaidi chwng abono twi silaiano. Hwnkhe chini logi o puilano tongo chini yong chakra khoroksa. Chwng puila bono swnglainai, nini bumung le tamo wngkha? Monoranjan Tripura. Nwng puilani simi da tong oro? Norok bo tarikni simi tong? Chwng oro no ama 2000. Bo tarikni simi norok o jaga tong? Ei jaga do. Bo tarikni simi? Omo 7 tarik. 19 tarikni simi. Hwnkhe oborok, obo nini nokni khorok bwswk tong o jaga o? Chini nok ei jaga do. Ano khorok brwi. O jotono oro tongbai? Halai, tongbai joma. Otor khlai tongbai. Halai. Hwnkhe. Bini nogo tongha. Acha, bini nokni no ang bono alka khe swngnai, norokno je swngmani abo simi se sadi do. Hwnkhe nini nokni khorokbrwi, na? Nini nukhungo ta. Hwnkhe kokoi bwsa, nini bumung le tamo wngkha? Riya. Riya tamo? Tripura da Debbarma da? Tripura. Tripura. Nini babuni mung la? Dharmendra. To tongo o jaga o? Oro tabuk to tong nini babu? Buko? Wngkha. Oh, okay. Takhuk, please yang hainani bagwi koinai. Hwnkhe tabuk bai nini bumung khe? Sadhan Lokhi Tripura. Norok puilani simi no oro no tongo? O ha kuk phai chwrai thwikha halai, halai phwrwng ai phaiha. Acha, phung ai na? Phwrwng ai sono tugui phaiha. Bo tarik ni simi norok oro tong phaikha? Bwswk tarik toba? Okay. Hwnkhe abo borok jotono, mane tam hwnai bokhorok kas khaya kahai no wngnani no kwlai sio takhuk song bukhuk song abo bo tariko phaikha aborok tak tai aswk muitu maiya. Hwnkhe borok haiphano chini logi tai khoroksa norok nukha na bini yak ikono hadi. Bini yak. Obo o yak, obo tabuk se chwng obtwi khe nugo, kintu a jorao busuk wngwi tongkhna. Chwng jotono guess khai mano rangchakni takhuk song bukhuk song. Chwng hwnkhe puilano, dara nini bumung le tamo wngkha? Charan Kumar Tripura. Hwnkhe nini babuni mung la? Monoranjan Tripura. Nini achaima kami? Achaima kami Gaddang, Osnipara. Acha. Hwnkhe nwng khe o jagao bo dini simi ma tong phaikha? Chwng ero 21 tarik chini phaikha ero. 21 tarik. Hwnkhe thangnai masni 21 tarik. Thangnai masni 21 tarik. Tini cholio 14 tarik. Tini 14 tarik cholio. Hwnkhe 21 ni simi yang 14 phaikha hwnkhe onek nongwi tongkha 15 din kahai o jagao. Hai da? Hwnkhe obo wngkha borok o jaga tonglaimani duration. Norok o jagao chwng khwnakha, o kamio no nok khungsani pura kwbangma borok je thwimani, a nukhungni borok oro tai kebo to tong? Tong. Sabo? Boni tong, ani tong. Oh, nini nukhungni bo thwikha? Thwikha. Oh, thank God, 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 please. Hwnkhe tam sasinai, tini chwng oborok se salainani kwlai tongsio. God borokno jotono no tabuk je tongnairokno rokha khainani wngthung. Nini nokni khorok bwswk thwikha? Ani nokni panch jona. A panch jona nini nokni da? Oh my God. Borokno rokha khainani wngthung je tongmani tai. Hwnkhe bumung rok khai? Bumung wngkha Prosenjit Tripura, Rakesh Tripura, Ajoy Tripura, Jyoti Tripura, Khumtwisa Tripura. Oh, hai se na. Hwnkhe tai keboni nokni thwijaknai bo nukhung to tongo oro? Oh, eko, chini yong chakra khoroksa phaidi bono swnglainai. Nini nokni boda thwikha? Thwikha na? Thwikha. Hwnkhe nini je, nini nokni je borok thwimani abo khai nini tamo kwlai? Ani bwsa se ego. Nini bwsa se? Bumung tamo? Umacharan Tripura. Umacharan Tripura. Nini se? Nini apon bai? Bo ani bwsa. Okay, hade yango. Ani soto bai bo. Ang te thani. Dara gorja yang no. Oh. Hwnkhe abo nini ekdom saiket nini buphayung se na? Acha. Hwnkhe chwng tabuk tai kisa details silaino. Takhuk song bukhuk song, chwng o jaga nukha je, je nukhungni borok rok thwijak kha, obo jotono tabuk o jaga tongbai hwnwi chwng sai mankha. Nini nukhungni khe khorok bwswk thwijak kha? Ani nukhungni, ani chwrai, o, ani phayung se thwio. Nini phayung se na? Hwnkhe khorok bwswk thwikha nini phayung song? Ani phayung kaisa halai bok kwnwi khoroknwi thwikha phwlai. Khorok